Allir Íslendingar sem koma frá Spáni, Frakklandi og Þýskalandi eiga að fara í sóttkví í 14 daga. Fólki ráðið frá ferðalögum til útlanda og Íslendingum ytra ráðlagt að íhuga að flýta heimför. Einn smitaður af koronaveirunni liggur á gjörgæsludeild Landspítalans. Norðmenn lokuðu síðdegis landamærum sínum eins og Danir gerðu fyrr í dag. Forsætisráðherra og utanríkisráðherra segja ekki koma til greina að loka landamærum Íslands. Formaður Landssambands eldri borgara hefur áhyggjur af því að eldra fólk einangrist nú enn frekar þegar verið að draga úr þjónustu vegna faraldursins. Til skoðunar að hafa grunn- og leikskóla landsins aðeins opna suma daga eða hluta úr degi frá með mánudegi. Engin ein ríkislína verður sett, segir formaður Sambands sveitarfélaga. Þrír voru fluttir á slysadeild í dag eftir gassprengingu í sumarbústaði Langadal við Blönduós. Fyrstu tilkynningar sem bárust voru snjóflóð. Yfirlögregluþjónn segir að grafa hafi þurft fólk úr rústum bústaðarins. Gott kvöld. Þessi fréttatími táknmálstúlkaður á RÚV2 og RÚV.is. Sóttvarnalæknir hækkaði síðdegis í dag áhættumat fyrir Spán, Þýskaland og Frakkland í ljósi útbreiðslu COVID-19 veirunar í þeim löndum. Mikil smithætta er enn fremur á Ítalíu, skíðasvæðum í Ölpunum, Kína, Íran og Suður Kóreu. Þetta þýðir miklar breytingar fyrir Íslendinga á ferð í þessum löndum. Er ekki svo, Þórdís Arnljótsdóttir? Jú, heldur betur. Þetta var tilkynnt núna klukkan 5:30, en það kannski best að spyrja þá sem að betur vita. Hvað eiga Íslendingar sem íslenski ferðalangar að hafa í huga núna? Já, það eins og kom fram í dag að það búið að hvetja Íslendingar til þess að fara ekki ferðir erlendis. Það svona fyrsta. Síðan var hækkað áhættustigi fyrir Spán, Þýskaland og Frakkland í dag. Með Spánu þá höfum við líka við allar Kanaríeyjar. Og varandi Spán og Frakkland að þá eru þeir sem að hafa komið heim í dag að þeir þurfa verið og koma heim næsta dag að vera heima í 14 daga í sóttkví. En varandi Þýskaland þá horfum við aðeins aftur á baki tíman til 12. mars. Þar sem þeir sem að komið heim frá 12. mars þeir verða í sóttkví í 14 daga. Af hverju er þetta eiginlega gert núna? Bara, þetta er ástandið breytist mjög hratt á þessum löndum. Við erum búin að vera reynda að tala um þetta núna, minnst á þetta í gær að þetta væri endurskoðum fyrir þessi lönd. Ástandið að breytast hratt á víða heim og það ekkert ólíklegt að löndum meitra fjölga næstu daga sem farið þennan hærri áhættuflokk. Er þetta eitthvað með það að gera að Íslendingar geti kannski fengið heilbrigðisþjónustu séu þeir staddir úti? Síðan er það eitt að fólk auðvitað sem býr erlendis eða er að dvelja langdvölum þar það þarf að huga því hvort að á því svæði sem það hvort að hafi aðgang að góðri heilbrigðisþjónustu og ef ekki þá kannski tímabært að huga að koma heim. En ef ég að ferð annars staðar í þessum löndum og ekki í þessum háu áhættu löndum, á ég þá að íhuga bara flýta förum minni heim? Ja, það voru tilmæli sem voru gefin út í dag að fólk myndi huga því hvort það væri ekki rétt á þessum tímum þegar við vitum ekkit hvað gerist á morgun. Við höfum ekki upplýsingar frá hvað löndin í kringum okkur eru að gera eða annars staðar í Evrópu, þannig að það erfitt að segja til um það. Þannig að fólk þarf bara undir að búið að hlutirnir breytist mjög hratt. Þetta hlýtur hafa geysil áhrif á flug til að frá landinu á Keflavíkurflugvelli. Verðið þið með einhvern viðbúna þar til að því að þetta kemur náttúrulega kannski aftan að fólki? Við erum bara rétt að byrja þessar breytingar. Þetta var náttúrulega bara ákveðið fyrir mjög skömmu síðan, þannig að við erum bara rétt nýbúin að upplýsa Isavia um þessa hluti, þannig að þeir hlutir eru bara að fara í gang og verða unnir í kvöld og morgun. Í dag var greint frá því að það væri einn með kórónaveiru smit sem væri kominn á gjörgæsludeild Landspítalans. Landlæknir sagði að vitanlega væri ekki hægt að gefa frekari upplýsingar líðan hans. En hvað eru margir komnir með smit núna og áttu vona á fleiri niðurstöðum í kvöld? Það eru 156 komnir með hérna smit núna. Já. Og við eigum vona því að fá frekari tölur í kvöld og svo eru eins og allir vita að vera að vinna með decode af vinnslu og við eigum vona því hugsanlega að fá einhver upplýsingar það helgina. Takk fyrir þetta, Víðir Reynisson, en íslensk stjórnvöld, þó að þau ráði Íslendingum frá því að ferðast til útlanda og jafnvel byrði fólk sem í útlöndum að íhuga það að koma heim, þá segir íslensk stjórnvöld að ekki koma til greina að loka landinu, líkt og til dæmis Noregur og Danmörk gerðu í dag. Men alle turister, alle rejser, alle ferier og alle udlændinge, der ikke kan bevise,
at de har et anerkendelsesværdigt formål med at indrejse til Danmark, de vil fremover blive afvist på den danske grænse. Landamærum Danmerkur var lokað í hádeginu í dag og þau verða lokuð í mánuð vegna útbreiðslu COVID-19. Einungis danskir ríkisborgarar og þeir sem vinna eða stunda nám í Danmörku komast inn í landið. Sehr verärgert bin ich, sehr verärgert über die Situation. Ich möchte gerne, wir möchten gerne zur Antiquitätenmesse in Roderco und nun findet das statt, aber wir können nicht dahin. Allir geta þó ferðast frá Danmörku. Norsk stjórnvöld tilkynntu síðdegis að landamærum Noregs verði einnig lokað. Ákveðið var á ríkisstjórnarfundi í morgun að ráða Íslendingum frá ferðalögum og hvetja þá sem á ferðalagi erlendis til að íhuga alvarlega að flýta heimför. Og ástæðan í raun tvinnskonar, við vitum auðvitað af þessum heimsfaraldri, en síðan líka hitt að við sjáum það ekki fyrir hvaða lönd loka og hvernig það muni þróast á næstu dögum og jafnvel vikum. Og þess vegna geta ferðalangar lent í alls konar ónæði út af þeim ástæðum. Og sömuleiðis bara meðan við eigum í því að vera berjast við þennan faraldur hér á heimavístuðum, þá einfaldara að gera það auðvitað með fólk bara á heimavelli. Nokkur fjöldi Íslendinga dvelur langdvölum erlendis, til dæmis á Spáni. Stjórnvöld skilgreina langdvalir ekki sérstaklega, en benda því fólki á að kanna rétt og aðgengi að heilbrigðisþjónustu í viðkomandi landi. Ekki hefur komið til greina að loka landamærum Íslands eins og ríki víða hafa gert. Nei, við erum í öllum okkar aðgerðum að fylgja ráðleggingum okkar vísindamanna og á sviði heilbrigðismála. Þessi ráðstöfun, þessi tilmæli eru gefin út að höfðu miklu samráði við landlækni og sóttvarnalækni. Þannig að við höfum ekki gripið til þeirra ráðstöfuna, ekki frekar en svíjar eða finnar hafa gert. Heldur erum við bara að byggja allt sem við gerum á ráðleggingum okkar vísindamanna. Ég átti samtal við danska kollega minn í morgun og hann fullvissaði mig það að Íslendingar sem að stunda nám og starf geta farið til Danmerkur. En það sem við erum búin að vera að gera Íslendingar og við erum búin að gera, já, að ég held lengst af öllum, að við erum búin að grípa til þeirra aðgera sem að aðra þjóðir eru, já, marga hverjar kannski svolítið að byrja að gera núna. Bjarni Pétur Guðlaug Þór átti að hitta Mike Pompeo, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, næsta fimmtudag vegna þessa ferðabanns. Það verður væntanlega ekkert af þeim fundi núna? Nei. Pompeo og aðrir ráðamenn í Bandaríkjunum hafa aflýst öllum sínum fundum af því að bannið núna miklu víðtækara heldur en gert ráð fyrir í fyrstu. Og sko það náttúrulega þannig að Guðlaugur Þór fær ekki að fara, ekki frekar en aðrir evrópskir ráðamenn. Nei, það gerir það og bara núna á síðustu mínútum vorum við heyra því að það eru 150.000 sem eru smituð af COVID-19, bara núna rétt fyrir fréttir þannig að það gerist mjög hratt. Og Bandaríkjaforseti tilkynnti þetta ferðabann núna í vikunni og það mæltist illa fyrir í Evrópu en núna hafa mörg Evrópuríki gripið til þess sama, Danir, Norðmenn, Pólverjar, Rússar og fleiri. En sko Bandaríkjastjórn greindi frá því núna síðdegis að þetta bann ætti að ná yfir Bretland líka sem það átti nú ekki að gera upphaflega. Einmitt. In our task force meeting today, the president has made a decision to suspend all travel to the United Kingdom and Ireland effective midnight Monday night Eastern Standard Time. Ferðabannið nær því til allra Evrópuríkjanna en Bandaríkjamenn mega snúa heim og stjórnvöld hafa valið út nokkra flugvelli en þangað verður öllu Evrópuflugi beint. Trump Bandaríkjaforseti lýsti yfir neyðarástandi í gær, ekki síst til að gera heilbrigðisstarfsfólki í hverju ríki Bandaríkjanna kleift að skima fleiri fyrir COVID-19. Þá verja 50 miljardum bandaríkjadala í baráttuna gegn sjúkdómnum og útbreiðslu hans. Trump forseti hefur verið þráspurður hvort hann sé smitaður og verið gagnrýndur fyrir eilíf handabönd, en hann segir erfitt að venja sig af þessum vana. People come up to me, they shake hands, they put their hand out. It's sort of a natural reflex and we're all getting out of it. All of us have that problem. Útbreiðslan enn hröð á Ítalíu og fólk hvatt til að halda sig heima en eftir nokkra daga fer það að reyna á. Þar fólk þó almennt bjartsýnt og það klappað fyrir heilbrigðisstarfsfólki og kallað af mörgum svölunum Andra Tutu Bene sem Íslendingar þekkja vel og gæti útlagst sem þetta reddast. Og til að létta hver öðrum lundina hafa margir staðið á svölunum og sungið fyrir nágranna sína, líklega engin fegurra en þessi óperu söngkona í Tórinu.
Og þessum fallegu nótum, Bjarni, við heyrum mikið af slæmum fregnum og daglega. Eru einhverjar góðar fréttir í þessu? Já, já, heldur betur. Það hefur dregið mikið úr smitum í Kína og í Suður Kóru. Þar faraldurinn í rénun, en þar hefur bara þá náttúrulega staðið í margar vikur. Núna Evrópa orðin miðpunkturinn og það verið að grípa til harðra aðgerða þar. Spánverjar eru að íhuga hálfgert útgöngubann eins og í gildi á Ítalíu og það bara lögð áhersla á það að fólk sé bara heima hjá sér og ítalskur sálfræðiprófessorar spurður út í þetta og svona afleiðingar þessa, hvaða afleiðingar það hefði á samfélagið og fólk svona lengi heima hjá sér og hefur ekkert til dundurs nema bara skemmta sér með hvort öðru. Nákvæmlega. Assolutamente sì, da un certo punto di vista impariamo a conoscerci meglio, a convivere anche con noi stessi e non è cosa semplice, non è cosa facile. E dopodiché riscopriamo forse davvero il valore della parola sociale che va bene al di là di un generico social. En hvað sem öllum samfélagsbreytingum líður, þá eru mörg samfélög í Evrópu hálf lömuð þessa dagana og verða líklega í nokkra vikur til viðbótar. Nú eru tveir mánuðir frá því fyrsta tilfellið greindist utan Kína og við skulum líta nánar á þessa miklu útbreiðslu. Þessi veira sem hefur átt svona mikil áhrif á líf okkar allra barst líklega fyrst í menn í borginni Wuhan í Kína í nóvember og fregnir af lungnabólguveikindum fóru á flug í desemberlok. Ljóst var þann 8. janúar að nýtt afbrigði koronaveiru ylli veikindunum. Sá fyrsti lét lífið 11. janúar og upp frá því breytist veiran út á miklum hraða til allra héraða í Kína og svo til nágrannalandanna. En nú eru tveir mánuðir frá því greint var frá fyrsta tilfellinu utan Kína, í Tælandi. En svo barst COVID-19 veiran einnig til Japans og Suður Kóru. Þegar líða fór að mánaðamótum lýsti Alþjóða heilbrigðisstofnunin svo yfir neyðarástandi. Tilkynnt var fyrsta smitið í Evrópu í Frakklandi í lok janúar, en greindum smitum fjölgaði hraðast í stærstu 5 ríkjum vestur Evrópu. En ástandið var hvergi eins slæmt og á Ítalíu. Þann 10. febrúar höfðu hátt í 1000 láti lífið allan heim og dauðsföllin því orðin fleiri en í SARS-faraldrinum 2003. Miðjan febrúar höfðu 10.000 greinst í Evrópu en þráttur þessa miklu fjölgun virtust fáir gera sig grein fyrir alvarleika málsins. Nú eða grípa til aðgerða til þess að hefta útbreiðslu veirunar. En það átti eftir að breytast. Koronaveiran barst til Íslands 28. febrúar og mánaðamótin sjáum við að rauðmertu ríkjunum fjölga hratt. Í byrjun mars fór smitum að fjölga á ógnahraða og ekki bara í stærstu ríkjunum 5 heldur allan heim. Dæmir að fjöldi greindra smita í hverju landi tvöfaldist á 2 til 3 sólarhringa fresti. Núna Evrópa miðpunktur þessa heimsfaraldurs en líklega þessi ekki langt að bíða að koronaveiran dreifist alla heimsbyggðina. Formaður Landssambands eldri borgara segir að í núverandi ástandi sé eldra fólk sem búi eitt í áhættu. Það sama gildu fólk sem ekki fær lengur að borða á þjónustumiðstöðum og það sem ekki fer í dagdvöl eins og áður. Það má eiginlega segja að formaður Landssambands eldri borgara hafi slegið í gegn á upplýsingafundi almannavarna og heilbrigðisyfirvalda í dag. Enda málefni þar því 45.000 manns í landinu eru 65 ára og eldri. Þórunn segir að eldra fólk sem búi með öðrum sé betur sett en þeir sem búi einir því að það veitir hvort öðru stuðning. Þessi sem búi einir og sem eru yfir 10.000 manns á landinu, það mikill áhættuhópur og meiri hlutin býr hér á höfuðborgarsvæðinu. Og þarna þurfum við að búa til eitthvað öryggisnet til þess að þeir fái símtöl eða eitthvað öryggi, fá mögulega heimsendan mat eða hjálp við að kaupa inn vegna þess að við vitum það, það eru til rannsóknir á bakvið þetta, að fólk sem í elsta hópnum, það svo kurteist og það svo ákveðið að standa sig. Að þegar því boðin aðstóð þá segir það, nei, þetta allt í fínu lagi en ískápurinn kannski tómur. Hún segir afar mikilvægt að aðstandendur hafi samband. Aldraðir geta líka haft samband við Rauðakrossinn í síma 1717 og óskað eftir símavinni eða heimsóknarvinni. Heimsóknarvinurinn gæti þessu ástandi til dæmis farið og keypt inn fyrir þann aldraða. Ég hef líka skorað á borgina og fleiri að leita þessu fólki. Vegna þess að þarna í háa aldrinu, 85-95 ára, mikið af fólki sem hefur borðað á þjónustumiðstöðanum og nú búið að loka þeim. Hún hefur líka áhyggjur af því að búið sér að loka dagdvöl fyrir aldraða til dæmis fyrir fólk með Alzheimer og vill að sú ákvörðun verði endurskoðuð. En reyna að búa til, hugsanlega mögulega, að geti komið bara færri annan daginn og hinn hópurinn næsta dag til þess að loka ekki alveg. Það að til dæmis fólk fá ekki þjónustuna og sé heima valdi líka miklu álagi og aðra í fjölskyldunni.
Í dreifibrifi sem Landssamband eldri borgara sendi út í dag eru ráðleggingar til dæmis að hreyfa sig reglulega, borða næringaríka fæðu, sofa vel og halda daglegri rútínu. Landssambandið hefur gefið út leiðbenningar notkun spjaldtölva því að margir í elstu hópnum kunna ekki nægilega vel á tölvur eða snjallsíma. Við erum líka að segja, notið tíma núna til að læra. Meðan þið eru í þessari sóttkví eða öryggi heima, að þá nauðsynlegt að finna sig eitthvað skemmtilegt að gera. Til skoðunar að skerða skólahald leik og grunnskóla heila og hálfa daga meðan samkomubannið stendur yfir. Formaður sambands íslenskra sveitarfélaga segir að skóla yfirvöld þurfi að meta aðstæður á hverjum stað. Í flestum skólum á landinu verður starfsdagur á mánudaginn þar sem að stjórnendur og sveitarfélög þurfa tíma til að skipuleggja skólahald næstu vikna. Háskólum og framhaldsskólum verður lokað á meðan samkomubannið stendur yfir og kennsla færð í fjarnám. Skólastarf í leik og grunnskólum leyfilegt en 20 nemenda hámark verður sett í kennslustofum. Tryggja verður að nemendur séu eins aðskildir og mögulegt ólíklegra þykir að yngra fólk veikist. Við vorum með þessi heilsufarslegu viðmið og þau vega út að þyngst en það líka það að við þurfum að ná að halda mjög mikið að mikilværi starfsemi gangandi og lokun leikskóla og grunnskóla myndi hafa mjög miklar afleiðingar á því sviði. Miklu meiri heldur en framhaldsskóla háskólana. Menntamálaráðherra kallaði saman starfshóp með fulltrúum frá 20 menntastofnunum og samtökum til að vinna því að halda uppi námi og kennslu í skólum á meðan samkomubannið stendur yfir. Þau hafa setið á fundum drjúan hluta dags meðal annars með sóttvarnalækni. Já, það til dæmis búið að skýra það og gefa útskýringu á því hvers vegna sóttvarnalæknir setur þessi viðmið með þessum hætti. Auðvitað hefðu kannski einhverju vilja að fá skýrari línur. En þetta ákvörðin sem hann tekur. Samtök sveitarfélaga ætla að gefa út minnisblað til skóla helgina með tillögum og leiðbeiningum. Skólahaldið muni raskast og starfsmenn, foreldrar og börn þurfa að sýna því skilning. Það kemur allt til greina. Það getur verið þar sem við köllum rúllandi þannig að það sé annað hver dag, skertur annað hver dagur, það er þetta stytta daga, það er þetta senda ákvörðin og hópa heim. Þetta eitthvað sem verður ákveða hverjum stað fyrir sig og það enginn sem kemur til með að gefa út einhverja ríkislínu það hvernig skólahaldi verður háttað hér eftir helgi. Foreldrar og forráðamenn eru hvattir til að fylgjast vel með tilkynningum frá skólayfirvöldum. Það var talið rétt að setja bara eina línu fyrir skólakerfið í heildsinni en auðvitað geta skólayfirvöld á hverjum stað metið aðstæður miðað við stærð hópa, miðað við fjölda nemenda, það skólahúsnæði sem til staðar og tekið ákvarðanir miðað við það. Samtökin Þroskahjálp hafa gagnrýnt sveitarfélög sem hafa lokað skammtímadvöl fyrir fatlað fólk vegna kórónaveirunnar. Þau leggja áherslu á að fatlað fólk haldi rútínu þrátt fyrir skerðingar á skólahaldi. Eitthvað samráð til hvað aðgerði að grípa. Það er þetta að hólfa niður, það er þetta að vera með heimakennslu. Við erum að tala lögbundna þjónustu sem fólk þarf á að halda. Hún hverfur ekki þó að komi vírus. Og í þessum til dæmi skólum fyrir fötlu börn eins og klettaskóla þá mjög mikil mönnun per nemanda þannig að það tiltölulega auðvelt að mæta þeim. Félagsmálaráðherra lagði fram frumvörp á Alþingi í gær til að styðja við þau sem fara í sóttkví. Þá var atvinnuleysisbótaréttur aukinn ef starfshlutfall fólks minnkar vegna efnahagssamdráttar. En Bryndís segir að það þurfi líka að koma til móts við foreldra sem þurfi að taka frí úr vinnu vegna COVID-19 til að sinna fötluðum börnum. Vegna sem ég skynja bara örvæntingu ofan á allt annað verði þá tekjulaus líka. Og ég skora stjórnvalda að tiltaka þennan hóp og koma með lausnir sem ég held að væri hægt að gera á sambærilegan hátt og með þá sem að fara í sóttkví. Og þá öðrum fréttum. Þrír voru fluttir á slysadeild á Akureyri eftir sprengingu í sumarbústaði Langadal í austur Húnavasýslu nærri bænum Geitaskarði skömmu fyrir hádegi í dag. Sex voru í bústaðnum þegar sprengingin varð allt ungt fólk. Tveir þeirra voru með sjáanlega áverka. Ekki talið að þeir séu í lífshættu. Fjölmennli, lögreglu, slökkviliðs og björgunarsveita fóru á vettvang. Bústaðurinn í fjallshlíð og þurfti vel búna jeppa til að komast að honum. Tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu fór norður til að rannsaka slysið. Fyrstu tilkynningarnar voru þær að þarna hefði fallið snjóflóð. Svo reyndist ekki vera heldur hafði orðið einhver svona sprenging í húsnæðinu. Og við erum raun og veru að rannsaka bara vettvang. Við teljum að líklegasta skýringi séð sú að þetta tengist einhverju liti gasleka. En það ekkert sem bendir til þess að þarna hafi neitt saknæmt átt sér stað. Við teljum að þetta sé ekki alvarleg meiðsl að ræða en enga síður. Við þurftum að meðal annars að grafa annan upp úr rústunum.
Tugmilljóna viðgerð á skemmdum í varnargörðunum á Sauðárkróki á að hefjast í vor. Sjór hefur flætt inn í bæinn í þrígang eftir að garðarnir skemmdust illa í óveðrinu í desember. Mikið af möl og grjóti skolaðist úr varnargarðinum ásamt því að það gróf undan garðinum sjálfum. Flóðin sem orðið hafa eftir óveðrið í desember hafa valdið talsverðu tjóni og raskað starfsemi sláturhús og fiskvinnslu við höfnina. Hérna sjáum við að það allt lausefni farið úr gorðanum. Þeir eru signir og það byrja að grafa stund að þeim. Þetta kafli upp á rúma kílómetr. Veðrið sem var hérna miðan desember var náttúrulega eitthvað sem við hefum bara ekki séð mjög lengi og hérna það urðu mikla skemmdir hér á varnargörðum og Sauðárkróki bæði hér við skarðseyrina þar sem við stöndum og eins við strandveginn og eitthvað mikið hefur gerst í þessum atburði því að núna í kjölfæra á því þá hefur flætt í tvígangi viðbóti við garðana hér. Garðurinn hefur staðið sína plikt og haldið vel í áratugi. Svona okkar kenningar hérna heimamanna er að eitthvað hefur gerst hérna úti fyrir sjónum, einhverjir efnisflutningar gerst og tíðni þessara flóða núna er mjög óvenjuleg. Við höfum aldrei séð þetta áður. Vinna vegagerðarinnar er þegar hafin og stefnt er að verklokum í haust. Sigfús segir kostnað hlaupa á tugum milljóna. Þeir hafa komið hérna nokkur reglubundið og eru að undirbúa útboð sem að fer framvæntanlega í gang núna svona vordögum með upphafi sumars og þeir stefnaði að ljúka framkvæmdum fyrir haustlæðir í haust. Fimm bílar hafa nýverið hafnað í gömlu höfnunni í Marseille í Frakklandi og virðist tækninu að kenna. Talið að ökumennirnir hafi flestir fyllt GPS-leiðsögutækjum og ekið fram af bryggjunni þar sem bátar eru sjósettir. Í sumum tækjunum ekki alveg skýrt hvort brú framundan eða jafnvel göng og því hafa ökumenn sem treysta tækjunum í blindni lent í vandræðum. Maður á 60-aldri komst í vikunni út glugga á bíl sínum áðurinnan sökk. Íbúar vilja koma upp skiltum til að vara óvana ökumenn við og koma í veg fyrir slys. Hvað sem að fóka sem intervíng? La dernière fois, c'est le GPS et il y en a, enfin, il y a un petit couple de vieux, c'est GPS. Celui-là, on l'a pas fait. Et on a fait, c'était un couple de jeunes. Ils ont oublié le frein à main, ils sont partis à l'eau. Ils sont sortis par le toit ouvrant. Voilà, donc après, on a récupéré la voiture au même endroit que celle-là. Ils mettent une barrière, tout simplement. Ça fait des années qu'on leur demande. Comme ça, pour éviter, parce que la nuit, on le voit pas. Quand l'eau monte, l'eau en marée haute, elle peut remonter d'à près de 5 à 60 cm d'eau ici. Et ça va sur à peu près sur 10-15 mètres, là, vous avez les damiers, là. Það getur ekki hvaða peysa sem státað því að kallast íslensk lopapeysa. Þetta núna orðið verndað afurða heiti og verður peysan að hafa hringlaga úrtöku, minnstur bekka á berustykki og vera handprjónuð á Íslandi. Þær geta verið í sauðalitunum eða skær litar, stuttar, síðar, hneftar eða heilar. Lopapeysurnar eru mjög fjölskrúðugar og nú hefur handprjónasamband Íslands fengið að samþykta að íslenska lopapeysan verndað afurðarheiti. Við lítum á þetta sem ákveðin menningararf, þessi prjónaskapu sem notaði við að prjóna íslenska lopapeysuna. Svo fór að koma hérna á markaðinn peysur sem að augljóslega voru ekki prjónað hér á landi og selda sem íslenskar og það ýtti okkur virkilega á stað að fá þetta, þessa verndu, þessa afurðarheitis. Til þess að peysur fái merkingu sem íslenskar lopapeysur þurfa þær að vera handprjónaðar á Íslandi úr hreinni íslenskri ull. Og við byrjum á bólnum, svo prjónum ermarnar, svo kemur þetta mikilvæga, það hringlaga berustykki og það öllum líkjum safnað á einn prjón og svo prjónað hér upp og endaði kraganum. Þetta algjör skilyrði fyrir því að geti kallast íslensk lopapeysa og ullin náttúrulega eins og hún er. Og það verður að vera munsturbekkur? Já, til þess að falla undir þetta, þessa skilgreiningu. Peysan án sauma, þá verður hún að vera úr lopa. Léttlópa, álafosslópa eða plötulópa. Þessi hérna alveg dæmigerð, hún úr þrefaldum plötulópa og sem er bara, já, tekin af plötum, það eins mikið hrátt eins og hægt það ekkit spunnið. Lópapeysan má vera heil eða opin. Ellendi ferðamenn, þeir sækist eftir því að fá vöru sem eru framleiddar á Íslandi. Og við vitum dæmi þess að þeir hafa farið inn í verslanir þeir sem eru að selja vörur prjónaðar hinum einu á netinum og þeir hafa gengið þar út og komið til okkar. Nú, við höfum ekki geta haft neitt í höndunum til að sýna fram á þetta, nema bara okkar eigin orð. En nú erum við komið þetta merki og það á alveg að tryggja það að þetta sé það sem þeir eru að leita að.
Þótt enn sé vetrarlegt að litast á landinu löngu farið að huga að sumarblómum. Í ræktunarstöð Akureyrar unnið hörðum höndum við ræktun blóma sem eiga að prýða bæinn í sumar. Jæja, hérna nú upphafið af sumarblóma ræktuninni. Það eru stjúpurnar sem eru hérna og margvíslegi litir og hérna sem er eftir að prýða bæinn okkar þegar sumari fer að koma. En hérna hér eru þær aldar upp, hér er sáð fyrir þeim og hér eru þær aldar upp þangað til að þeirra stund er komin að fara í bæinn. Í gróðurhúsi ræktunastöðarinnar skammt norðan Akureyrarflugvallar eru nú 30.000 sumarblóma vakna til lífsins. Eins og undanfarin ár verða stjúpurnar fyrirferðamiklar í beðum á Akureyri þetta sumarið. Það var nú sagt í gömlu ævintýrunum að hérna, stjúpur voru þóttu óskaplega hérna, harðar og þoldu ýmis veður eins og til dæmis bara stjúpa þeirra hans og Gretu en stjúpur í dag eru aftur og miklu, miklu betri. Nú er 10 stiga frost úti, er ekkert skrítið að vera komin í vorverkin hérna á hverjum degi? Jó, það er það. Það er einhver svona ánægjukennd sem fylgir hverju morgni að komast inn í gróðurhús og fara að vinna við sumarið sem framundan er. Sáningin hófst í febrúar og reiknað er með að blómin verði gróðursett í lok maí. Þetta eru mæðurnar og hér eru börnin. Börnin fara til bæ. Og mæðurnar verða áfram með þér? Já, svona ein og ein mamma fær að fara líka, svona til að passa hjörðina kannski. Þetta. Og þá að veðri, það lægir og léttir til á landinu í kvöld og nótt og frost harnar þá verulega enda kaldur loftmassi yfir landinu. Víða má búast við tveggjastaða frosthölum inn til landsins í nótt. Það þykknar síðan upp á morgun með vaxandi sunnanátt og dregur úr frosti. Snjókomu bakki gengur inn á landið norðvestanvert í fyrramáli með sunnan hríð en annars úrkomu lítið. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Við skulum sjá hvað það ber hæst. Síðustu íþróttaviðburðirnir innan lands fyrir samkomubann fara fram helgina. Stjórnvöld í Japan og Alþjóða Ólympíunefndin segja engin plön upp að fresta eða aflýsa ólympíuleikunum í Tókíó í sumar vegna koronaveirunnar. Allt sé á áætlun. Og kylfingurinn Valdís Þóra Jónsdóttir endaði meðal efstu kvenna á móti í Evrópumótaröðinni í golfi í dag. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Allir Íslendingar sem koma frá Spáni, Frakklandi og Þýskalandi eiga að fara í sóttkví í 14 daga. Fólki ráðið frá ferðalögum til útlanda og Íslendingum ytra ráðlagt að íhuga að flýta heimför. Einn smitaður á koronaveirunni liggur á gjörgæsludeild Landspítalans. Norðmenn lokuðu síðdegis landamærum sínum eins og Danir gerðu fyrir í dag. Forsætisráðherra og utanríkisráðherra segja ekki koma til greina að loka landamærum Íslands. Formaður Landssambands eldri borgara hefur áhyggjur af því að eldra fólk einangrist nú enn frekar þegar verið að draga úr þjónustu vegna faraldursins. Til skoðunar að hafa grunn- og leikskóla landsins aðeins opna suma daga eða hluta úr degi frá og með mánudegi. Engin ein ríkislína verður sett, segir formaður Sambands sveitarfélaga. Þrír voru fluttir á slysadeild í dag eftir gassprengingu í sumarbústað í Langadal við Blönduós. Fyrstu tilkynningar sem bárust voru snjóflóð. Yfirlögregluþjónn segir að grafa hafi þurft fólk upp úr rústum bústaðarins. Sjónvarpsfréttir verða ekki fleiri í dag. Við flytjum ykkur auðvitað áfram nýjustu tíðindi á rúv.is og í útvarpi næst á miðnætti. Minnum líka á hægt að horfa á þennan fréttatíma í rúv appinu. Takk fyrir samfylgdina og hafi það sem allra best.